E whakahau ana te hunga mātauranga i te hārakerake o tēnei whenua kia ako reo anō tātou i tua atu i te reo Pākehā, tīmata ana ki te reo Māori. I ruku hohonu a Peata Melbourne i te take i pērā ai tērā whakahau a ērā ihumanea, maiea ake rā ia me ēnei whakamārama. Me noho reo maha nā hapori o Aotearoa. Koina tonu te whāinga a tēnei mātanga me tōna rōpū reo. We would like to see Māori in schools for all children and compulsory. I mean ideally our children should be able to speak English to a high level of proficiency, Māori to a high level of proficiency and at least one other language. He reo kotahi te hapori o Aotearoa i tēnei wā. Nā te uru mai a Piritana ki tēnei whenua i nā tau ki muri, ko te reo Pākehā tonu te reo matua. For New Zealanders growing up monolingual it makes them very difficult it makes it very difficult for them to appreciate the diversity in our own country and to be able to value, appreciate and engage with other people's cultures who they're living right next door to. Inā rā tata nei whakatauhia e Inarangi kia ākona nā reo maha e nā tauira o roto i nā kura mai te wā e whitu tau te pakeke. And one of the issues in New Zealand education, particularly with national standards now, is the huge emphasis on English literacy and numeracy. And I guess what isn't really appreciated is the great crossover effects learning other languages has, even on English. Hai tāna hoki, he reo maha tō ētahi o nā tamariki i te timatanga o te kura. Heoi ka puta mai, kotahi anahe te reo. Nā te kore āki mai ana kura ki te ako i nā reo i tua atu i tērā o te Pākehā. I think for other Pacific languages, for example, also, if children can't use their languages and feel free to use their languages at school and have them recognised in the education system, I think that impacts on their identity and also on their educational achievement. I te tau 13, nā Te Apārangi te karanga kia whakamahia he ture mō nā reo maha. Ko te hiahia a te rōpū o Tākuta Harvey kia tīmata ake i tētahi rautaki reo mō Tāmaki Makaurau. We're trying to get a joined up system around languages for Auckland and perhaps then extend that out through the rest of the country. But at another level we'd like to see government taking on a national languages policy. Heoi, hai tāna, nā te hītori o tēnei whenua me nā mahi tāmitanga, he wero nui kai mua i a rātou. We've had the very um, sad experience of Maori in New Zealand where children were stopped from speaking their language at school and that had um, massively detrimental effects on Maori and we're trying to do something about that now and it's a really hard thing to do. Hei ngā marama tata nei ka āta tirohia tēnei take e ngā rōpū whānui o Tāmaki Makaurau. Peata Melbourne Te Karere.